Chère Marceline des bords de Valmore, vous m'avez pris le cœur à la gare du Nord. Il faisait froid. Il y avait tellement de monde, et en vérité personne. J'ai cherché un abri, un lieu humain. Je l'ai trouvé. Le dos appuyé contre un pilier, j'ai ouvert votre livre et j'ai lu votre poème, Rêve intermittent d'une nuit triste. Je l'ai lu 4 fois de suite. Il n'y avait plus de foule, plus de froid. Il n'y avait plus que la lumière rose de votre chant. Ce rose que Rimbaud vous a volé, entrant dans votre écriture comme un pilleur de tombes égyptiennes. Qu'importe, vous revoilà, intacte et régnante par votre cœur en torche. La vie avec vous a été d'une brutalité insensée. Plus ses coups étaient violents, plus votre chant s'allégeait. Votre amour a triomphé de vos assassins. Ils ne voyaient pas que vos larmes étaient de feu. Je lisais, je lisais, je lisais. Votre poème avait fait disparaître Paris et le monde. Il n'y a que l'amour pour accomplir ce genre de miracle. La grâce de vos images jetait sur mon visage des reflets de rivière. Et ce rose, mon Dieu, comme c'était beau, d'une beauté de noisetier, de soleil dans ses limbes. Si je vous vois en rose, c'est parce que cette couleur n'entre jamais en guerre et semble toujours au bord de défaillir dans l'invisible. Vous lire ainsi, debout, dans le froid d'une gare, c'était une déclaration de vie, une échelle plantée sur le sol, appuyée sur le ciel. Votre voix m'arrive avant les mots qu'elle porte. Vous lire, c'est regarder le poitrail de l'oiseau qui se gonfle. Vous savez, cette joie atomique qui lui monte à la gorge juste avant de chanter. Nous sommes revenus ensemble au Creusot. Les livres agissent même quand ils sont fermés. Les voix, chère Marceline, ce sont les fleurs de l'Éternel mises dans notre bouche. Elles fleurissent notre crâne de mort à venir. Elles ne s'éteignent pas avec nous, elles s'éloignent. Et c'est le travail du poème que de les faire revenir près de nous. La voix de mon père avait quelque chose de la croûte d'un pain chaud. Elle s'ouvrait, se donnait, était par elle-même nourricière. Votre voix, à vous, le chant d'une rivière inquiète qui ne dort jamais. Ce n'est pas une image. Je vais chercher là-bas de quoi éclairer ici. C'est ce qu'on appelle poésie, n'est-ce pas? Il faudrait un autre nom, ou même aucun, et simplement dire, croyez-le ou non, mais en entendant le chant de la rivière dans le bois de Saint-Cernin, j'ai vu un livre plus beau que tous les livres. Il était signé Marceline et s'écrivait avant ma naissance, après ma mort, tout le temps et toute l'éternité. Chère Marceline des bords de Valmore, vous m'avez pris le cœur à la gare du Nord, et je ne sais quand vous me le rendrez. C'est une chose bien dangereuse que de lire.